Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Ketemu lagi sama saya nih, Gondrong Desa Mancing. Kali ini kita nggak mancing ya, bosku. Jadi kita mau review kamera buat vlog mancing. Sebenarnya ini kamera bisa digunakan untuk vlog apapun ya, sesuai kebutuhan. Sebelum kita coba gimana action cam ini, kita mau sekalian liatin cara pasang anti goresnya, karena kemarin belum saya buat video cara memasang anti gores di GoPro, khususnya Hero 8. Oke, cekidot, kita pasang dulu. Ada bekas-bekas daki yang luntur dari kulit. Ini fungsinya bersihin debu-debu yang bandel, bos. Ini harus bersih ya. Pelan-pelan, bos. Nah, sekarang setelah selesai, kita cek dulu settingannya, bosku. Kadang saya lupa ya. Oke, cuma standar, nggak diapa-apain. Ininya hypersmoothnya aktif, jadi di sini terlihat biru kan, seperti ini. Nanti kita lihat, kita langsung aja coba ya, praktekan. Oke, simak terus, jangan kemanuk-manuk, jangan kemana-mana ya, bosku. Ini setelan yang selalu saya pakai di standar bawaan GoPro. Jadi view-nya itu lebar, ini pasti kelihatan nih. Ini enak. Enak banget, bro. Strike. Kelihatan kita goyang-goyang begini. Begitu ya, kawanku. Enak lah. Pokoknya jos banget. Kita coba di linear atau di ini super wide. Nah, berikutnya saya coba di wide. Oke. Nah, ini Bray, ini di wide, beda banget ya. Di wide tuh nggak terlalu luas jangkauannya ya, tapi sesuai kebutuhan. Anda maunya seperti apa ya, bisa disesuaikan. Sekarang kita coba di linear, oke? Nah, nih bosku, linear tuh seperti ini. Kurang. Kemarin saya sempat di video saya yang berapa hari, mungkin seminggu ke belakang tuh, saya salah setting ya, bukan salah setting, tapi bekas saya
ngecek, coba. Terus pas mancing belum saya robah settingannya, jadi seperti ini. Jadi kalau kita lagi adu mekanik sama ikan nih, kurang masuk ke frame. Nah sekarang yang terakhir kita cek narrow, oke? Nah ini narrow ya, semakin besar semakin sempit. Mungkin cocok buat kombinasi vlog masak-masak, boleh narrow. Nah bosku, jadi seperti itu ya. Ini sudah wide lagi nih. Review singkat GoPro Hero 8 ya. Cam untuk mancing, cocok banget sih. Ini saya goyang-goyang. Tuh. Enak, goyang-goyang begini enak tuh. Kalau kalian punya uang lebih sih, buat kalian yang suka nge-vlog, ya ini pilihan, sangat rekomendasi ya. Terserah sih, pilihan balik lagi ke kalian, atau mungkin banyak juga kamera lain yang udah standar lah, enak gitu. Lagian kan kadang-kadang kita udah istilahnya udah habis-habisan nge-vlog, udah pakai kamera bagus, kalau yang nontonnya cuma 5 detik, semenit, 2 menit, padahal durasinya panjang kan ya sayang juga. Tapi kalau kitanya ikhlas buat konten itu, memang niatnya untuk menghibur ya, bukan sekedar naro dokumentasi YouTube, tapi harus kita pikirkan kenyamanan penonton gitu. Biar nggak terlalu banyak yang bilang, mungkin video kita muncul di beranda, oh video sampah ya. Intinya mereka nonton tuh nyaman gitu, udah segitu aja. Terus nyaman aja dulu kan, kayak aku dan dirimu. Istilahnya kadang-kadang kan kameranya biasa aja pakai handphone, tapi kalau penontonnya nyaman kan enak ya. Penontonnya setia, full ya. Kalau misalkan punya uang lebih ya mending beli, atau kayak saya ya maksain gitu, demi kenyamanan bersama intinya ya. Untuk kedepannya mungkin masih banyak video-video saya, editing hasil saya itu memang bagi saya sendiri kurang maksimal, tapi insya Allah saya maksimalkan ya, namanya sambil belajar lah. Belajar itu kan butuh proses, dan belajar itu dari mulai kita brojol ke dunia sampai ajal menjemput itu wajib ya kita belajar lah. Sejak lahir tuh belajar ngomong, belajar jalan, udah bisa jalan, kita belajar di sekolah, belajar di lingkungan, belajar makan pedas, belajar banyak, belajar segala ya. Nanti apa udah tua mungkin ya belajar sabar. Pokoknya belajar itu nggak ada hentinya bos. Pokoknya gitu aja ya, review yang singkat ini untuk kalian ya. Sebelumnya saya mohon maaf, jangan sampai ada yang tersinggung ya. Kalaupun ada kata-kata saya yang kurang berkenan ya mohon dimaafkan, karena saya juga sama seperti kalian, manusia biasa. Pokoknya jangan lupa like, komen, dan subscribe, subscribe di channelnya Gondrong Desa Mancing, biar saya makin semangat gitu. Makin banyak yang nonton, makin banyak yang subscribe, saya makin sering nge-vlog mancing bosku. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.